Di tempat ini untuk adaan sukacita atas menikahnya abang kami yang kami kasihi, Bang Andi. Kami dari remaja Naposobulung HKBP Porsea Kota turut bahagia dan bersukacita atas menikahnya abang kami, Bang Andi, dan kakak. Ima tutu. Kami berdoa, biarlah kiranya Tuhan beri hikmat dalam menjalani peran barunya sebagai seorang suami ataupun istri, bahkan menantu. Ima tutu. Bahkan boleh tambah peran lagi sebagai seorang ayah ataupun ibu. Bang Andi, ada sedikit kado dari kami. Jangan dilihat dari harganya, tapi dilihatlah dari ketulusan dan niat kami. Bahkan mungkin, walaupun abang udah menikah, ya nggak apa-apa nya, Bang, sesekali diperhatikan kami adik-adikmu ini, remaja Naposobulung HKBP Porsea Kota. Amin. Sekali lagi kami ucapkan selamat menempuh hidup baru, Bang Andi. Tuhan memberkati rumah tangga abang dan kakak. Ima tutu. Tong ma hita marlas ni roha tu joloan ni ari on. Saotik ma sidohonon nami. Jadi tu ho Andi, anak nami. Ya, mauliate ma di Tuhan i. Sada do sidohonon nami. Pola hata ni Debata do na nibegemuna i, ojahan ni rumah tanggamuna. Lain tidak. Molo i do diingot hamuna, manang aha pe na masa, manang dia pe na ro, ndang tarhutik sai. Jadi i ma sidohonon nami da. Pola hata ni Debata do na mambahen ojahan ni rumah tanggamuna. Ima tutu. Jadi selamat berbahagia ma hamuna ate. Boti ma sian hami, ina kami. I do, i do, sudah. Hei, tahe. Kami sian Gracia, ari Kete Batak, nang ro be nung pestana. Ima kesepakatan nami. On di gareja ma hami marende. Jadi, las roha nami mamereng ho. Ndang i sai dapot ma na sitacitata. Songon hata ni situatua dohonon nami da, wa. Di jolo ma ruma ijuk, mangadophon ruma gorga. Sai dapot ma di hamu anak na bisuk dohot boru. Ima tutu. Tarsongon i ma sian ama Gracia, las roha nami mamereng anak, mamereng ho pangandi, jala dipasahat do otik so sadia sian ama, keras mula-mula. Nang so martua bunga tangan nami Gracia sonari, adua pudi muse. Ate, mauliate ma. Jadi, mauliate. Senior do di Kur Ama Saroha. Jala langsung huhajur do nai ketua nami dison. Ahu pasahat nai ma partingkian tu ketua. Ate, sada ma hita ate. Tuhanta. Mauliate. Las rohanta di ari na uli di bulan na denggan on. I ma marhite naung singkop dongannami si Andi manjalo pasupasu parbagason sian bagas joro ni huria i marhite naposona. Nunga tulus be tangiangnami, Andi. Di tingki masuk ho dolidoli. Jadi dolidoli ho, sada na ringgas do ho di punguanta. On pe pangidoannami, tamba ringgas ma ho. Ai malas ho, nunga dohot inang laho manjujui ate inang, molo lupa imana paingot. Tingki so mangoli imana, ingot hian imana, unang gabe nunga adong paingot tu gabe las. Lalap. Jadi nunga las rohanami. I ma tutu di tangiangnami. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta hamu di hagabeon, dipasupasu di hamoraon, dipasupasu di hasangapon. Ima tutu. Dohononnami ma songon didok ni situatua i. Tuat laklak, tuat singkoru di dolok ni Purbatua. Tuan anak ma hamu, tuan boru, donganmuna sahat tu na saur matua. Ima tutu. Pinantikhon ma hujur di tonga di jolo jabu parsantean. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Manang tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan parsaulian. Ima tutu. Sai tongtong Tuhan Debata na mangarorot. Ima tutu. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Nunga singkop dijalo hamu pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta i. Asi ma roha ni Tuhanta, leleng ma tung hita saluhutna mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Hata sian hami, adong dope tehe manambai. Basa. Persiapan sadari on, anggo istilah di Ama Saroha, na masa roha pangolion sian dia. Jadi laos isi i do dihatai hami, sisada tumpak do hita i ma. Jadi molo tung pe na songon i pangurupionnami sian Ama Saroha, Tuhanta ma na pasingkophon pasupasuna tu hita saluhutna, tarlumobi tu hamuna bona ni hasuhuton. Ala naeng marende ma hami laho mamuji Tuhan i. Dalanta ma i pasangaphon Debata. Jala sian dia on nomor aha do, termasuk nomor sada di suara sada. Jadi nang pe molo tung hupangido hami, asa rade boi do inang guru ate-ate, asa do marsaor do hami marende di partingkian on. Tuson ma hubang hasian, pasahat hami ma tu Dirjen. Ompu Kembar. Tuhan Debatanta i. Bagas huhirhon tu rohangki holong ni roham Tuhanku. Naung mangkophop ahu jolma pardosa on. Loposhon ma tu rohangku pangkophopon ni di ahu. Ditobus Ho do ahu, gabe malua ma ahu. Anggo ala ni parangengki dohot pangalaosionki, tung so boi tarpangasahon ahu di adopanmi, o Tuhan. Holan Mamuji Ho, muji Ho, pasangap Ho, o Debata, parholong i, tung so adong do na songon Ho di tano on, Debata parholong i. Dibahen i, togu ma ahu, Tondim ma mian dia, bagas uhum, holong ni roham tu rohangki, Debata parholong i. Bagas uhum tu rohangki, denggan basami Tuhanku, buas do manesa dosangku sasude. Lobotkon ma tu rohangku lomo ni roham di ahu, sude pambahenanmu, las ni roha do i. Anggo pingkiran ni jolma do dohot lomo ni rohana i, nunga marlaok dosa sudena, tung sude do nunga sange. Holan asi ni rohami do na boi hupangasahon dohot hagogoon di do boi mandasdas rohangki. Mamuji Ho, pasangap Ho, o Debata parholong i, tung so adong do na songon Ho di tano on, Debata parholong i. Dibahen i, togu ma ahu, Tondim ma mian dia, bagas uhum, holong ni roham tu rohangki, Debata parholong i. Debata parholong i. Debata parholong i. Di Siati dohot inang di son ate, las rohanami, nunga mansai godang angka hata na uli dipasahat Tuhan ma ate di keluarga Amang Andi, las roha, nunga leleng angka inang ate dohot inang di son. Adong saotik inang sian tonga-tonga ni hurianta tu. Las ma rohamuna. Tung songon dia pe on, dipasupasu Tuhan ma. Mauliate ma. Jadi, roha. Gabe ma, gabe. Jadi, marlas ni roha ma hamu, asa hujalang hami bona ni hasuhuton. Boi, boi tong. Tongtong tadok tu Amanta Debata pardenggan basa i, ala dilehon do tu hita hahipason sahat ro di tingki on marlas ni roha. Dison jongjong do hami sian punguanta, Ompunta Toga Simatupang dohot boru. Ima tutu. Sian na sekitarna. Ima di siala pamasumasu ni anakkonta dohot parumaenta. Ima sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposo. Ima tutu. Sai anggiat ma tutu songon dokkon ni angka natuatua dohonon, tubu malaklak, tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma tubuan boru ni on anakta on dohot parumaenta on. Donganna ma tong saur matua. Ima tutu rajanami. Pinantik hujur ma inna tu jolo ni tapian. Tung tu dia pe nasida mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Tangki ma ualang, galinggang jala galege. Sai sorang ma di nasida anak partahi ulubalang dohot boruna parmas jala parhea. Ima tutu. Sahat ma solu tinodo tu bontean. Hupasahat hami ma annon angka siluanami dohot anggaran naung tapasahat, naung tabaen hinan. Sahat ma hita on saluhutna tu panggabean. Ima tutu. Jadi dison naeng pasahathon siluanami ma hami amang parmusiknami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Baen ma. sian hita do on laho tu hita, untuk kita bersama. Jadi selamat berbahagia buat keluarga yang baru dibentuk. Amin. Oke. Udah. Iya. Jalo ma. Iya. Olo. Tarbaen tu sangkuna i. Udah. Tulari. Pinasahat ma partingkian on pemerintah setempat, ale-ale saluhutna. Kepada kami, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan, di mana sampai hari ini kita boleh diberikan kesehatan untuk menghadiri acara bahagianya Ito kami Andi dan Eda. Kami dari pemerintah Kelurahan Patarja Tiga mengucapkan selamat berbahagia untuk kedua mempelai dan semua keluarga. Semoga menjadi keluarga yang diberkati dan menjadi berkat. Ima tutu. Untuk itu kami dari pemerintah Kelurahan Patarja Tiga beserta lansia, Ucapkan. Udah. Kami memberikan, menunjukkan bahwa kami juga turut berbahagia untuk semua keluarga. Ima tutu. Mauliate ma, ima sian kami. Jalo hamu langsung tortor ma i. Parmusik. Parmusik. Baen hamu ma hombar tusi. Baen damang na hombar tusi. Jumolo ma tutu dohonon mauliate tu Amanta Debata na mangalehon tingki dohot hahipason di hita ganup, di na manatampang hita di ulaonta di basa sadari on. Suang songon i nang di hamu pamoruon nami na marhahamaranggi jala hasiulaon. Ima tutu. Mauliate do dipasahat roha nami tu hamu amangboru. Di sada denggan do huida hami, sisada tahi hamu, sisada oloan, sisada urdot, sisada tortoran, laho mangulahon adat na hombar di na laho manjalo pasupasu parbagason bere nami dohot boru nami, apala di parsadari on. Ima tutu. Asa anggiat ma antong di ari na tiniti di bulan na binuhul di taon parasian on, manumpak ma antong Amanta Debata, manumpak sangap ma i di hamu, manumpak dame, manumpak sinadongan. Ima tutu. Mangasi ma antong sahala ni angka raja na liat na lolo on, na humaliang na humaloho on. Dipasahathon ma antong di bere dohot boru nami on, asa bagot na mararirang ma di toru na panggomgoman. Sai bereng nasida ma antong tu joloan na so ra sirang, tondi na tongtong masigamon. Ima tutu raja nami. Asa titir maranak ma antong titir marboru, jala siganjang umur. Asa pamuro ma i antong tu tampak sior parmatahi, partali na mangostang ma tu joloan on parninggalan sibola tali. Asa hot ma ho bere dohot boru di angka patik dohot di uhum, hot nang di angkula, parpista ma ho di tolonan jala dapotan ngolu siganup ari. Ima tutu. Asa i ma sitambatua parlinggoman siborok. Sai dilehon Debata ma di hamu tua, tongtong ma hamu diparorot. Ima tutu raja nami. Sahat di solu ma sahat ma di rondang ni bulan. Asa sahat ma ulaon na uli, ulaon na denggan taulahon di masa sadari on. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, sude ma i dipasupasu. Ima tutu. Pinasahat ma tu tulang Hutagalung. Oh, bona ni ari Simanungkalit. Adong dison. Adong. Sada hata ma hita. Sada ma hamu raja nami. Ala hami ma tulang, laos hami bona tulang, laos hami hulahula na marhahamaranggi. Holan na gabe ma hita angkup ni na horas tumpahon ni Amanta na martua Debata. Gokhon do antong sipaima joujou sialusan di gokhon joujoumuna. Ro do hami saluhutna angka tulangmuna, i ma di ulaon las ni roha na manjalo pasupasu parbagason tutu bere nami dohot boru nami sian Debata marhite naposona i. Anggiat ma tutu ojak pasupasu ni Debata di parrumatanggaon na imbaru nasida. Asa rumah tangga na martua nasida, rumah tangga na gok las ni roha jala na marolopolop, na marhabiaran dompak Debata. Las di ari na uli di bulan na denggan on ma tutu pasahathon adat na gok hamu tu ampara nami hulahulamuna Raja Hutapea. Anggiat ma dapot di hamu antong na marhula boru, balintang pagabe antong tu jolo sitadoan. Arimu ma gabe, nunga tung denggan hamu antong masipaoloan. Ima tutu. Las songon i nang pintapinta nami tu boru nami nang bere nami. Anggiat ma antong sisada roha sisada pingkiran hamu antong mangalugahon rumah tanggamuna, asa tubuan laklak tubuan singkoru di luhut Purbatua. Tubuan anak ma hamu antong tubuan boru, donganmuna antong sahat tu na sarumatua. Ima tutu. Asa lomak do antong silinjuang, lomak so pinamuan. Manang tu dia pe tutu hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian dohot pangomoan. Asa bintang na rumiris ma antong tu ombun na sumorop, maranak hamu diri, marboru hamu. Ima tutu raja nami. Dison tutu diontang hamu, dipio hamu musik siparadende uninguningan ni na mora i, dalanta tutu pagogoan soaranta martangiang tu Amanta na martua Debata. Anggiat martinangi marbinege Amanta na martua Debata di saluhutna angka pintapintanta dohot tangiangta i, asa tingki on tong giling bulung ni ratarata, hata gabe hata pasu na mardongan tangiang tong. Sai pasahathon ma antong Amanta na martua Debata. Ima tutu. Baen pe tutu naeng manortor ma hami di pogu ni alaman ni amangboru nami dison. Asa sianjur mula gabe do antong sianjur mula tompa, mula ni panggabean, mula ni parhorasan, mula ni jolma tubu antong mula ni jolma marroha. Ai ma di hami godang mulamula, laos paduhudang tu gondang sopasopa i, laos paduhudang ma antong tu gondang sidiandian, asa liat gabe liat horas tumpahon Amanta na martua Debata. Mauliate ma di hamu tulang raja nami. Hamu manompa-nompa hami saluhutna angka tulangmuna, asa anggiat ma mangasi Amanta na martua Debata, dipasu-pasu ma tutu na di tangan dohot na di ketamuna. Ima tutu. Asa tinahu ma tong mual tio, binahen tu panuhatan. Baen ma di hami godang sitio-tio. Las, aduh, benang ma. Santabi godang di loloan na pinarsangapan, loloan bolon. Tabege hita, godang ni hasuhuton. Loloan las ni roha. Di ari na uli di bulan na denggan on, naung manjalo pasu-pasu parbagason parrumatanggaon berenami dohot borunami. Ima tutu, rajanami. Marhite-hite huria i, marhite-hite naposona, pintanami sai anggiat ma antong di rumah tangga ni berenami dohot borunami gabe rumah tangga sitiruon, denggan di adopan ni Debata nang di adopan ni hami hulahula. Ima tutu. Pinta ma on antong tu Amanta na martua Debata, dohonon ma hata pasu-pasuan tu berenami dohot borunami. Asa dapot songon hata ni natua-tua na mandokkon: Marurat ma antong pintor sibahen na tobas, mardangka antong tu lambung sibahen na jagar, marjujungan antong tu ginjang sibahen na tongang, tubu laklak antong tubu singkoru, solatan bunga-bunga. Tubuan anak ma berenami dohot borunami, dongan dohot boru, dongan antong sahat tu nasa. Ima tutu, rajanami. Tu namboru, amangboru dison. Dohonon do amangboru dohot tu namboru, hata ni natua-tua na mandokkon: Andor halumpang ma na patogu-togu lombu, andor antini patogu-togu horbo. Nang saur matua ma ho pairing-iring saluhutna pomparan i, sahat tongtong, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Pande nami, naeng manortor ma hami. Mulai ni hagabeon dohot mulai ni hasangapon, padomu tu gondang somba, somba i antong tu Amanta martua Debata, tu sahala amanta raja, inanta soripada, baen damang ma. Baen damang. Asa liat tu panggabean, liat nang parhorasan, asa padomu damang ma tu gondang sampur marorot i, asa anggiat antong di paradat uhum dohot adat di taon saluhutna. Baen damang. Mauliate. Dison ma hamu ro, amangboru. Santabi ma di hamu amangboru nami. Naeng na boto nami ma hulahula nami, marsomba hami tu hulahula nami, baen damang ma.